Bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Alhamdulillah fi hadal yaumul arbi'a sabi' au sadis asar min syahri dzil hijjah 1444. Mazilna fi darsina fi kulliyatil lughatil arabiyyah min kitab al-mutammimah ala al-ajrumiyah. Wal an wasalna ila babin jadid, babul awamil allati tadkhulu 'alal mubtada wal khabar. Bab al-awamil. Makna al-awamil adalah penyebab yang merubah, yang masuk kepada mubtada dan khabar. Maka sebelum kita masuk kepada pelajaran, dipersilahkan kepada ikhwah untuk mentasmi' al-matan. Bismillah, qala al-Hattab rahimahullah wa yajibu hadful khabar ba'da laula nahwu laula antum lakunna mu'minin ay laula antum mawjudun wa ba'da al-qasam as-sarih nahwu la'amruka innahum ay la'amruka qasami wa ba'da wawil ma'iyah nahwu kullu sani'in wa ma sana'a ay maqrunan wa ba'da al-hal allati la tasluhu an takuna al-khabar nahwu darbi zaidan qa'iman ay idza kana qa'iman. Qala Malik rahimahullah wa yajibu hadful khabar ba'da laula nahwu laula antum mawjuduna ba'da la antum lakunna mu'minin ay laula antum mawjuduna wa ba'da qasam as-sarih nahwu la'amruka innahum ay la'amruka qasami wa ba'da wa ma'iyah nahwu kullu sahihin wa ma sana'a wa ba'da al-hal wa qabla al-hal allati tasluhu an takuna khabaran nahwu darbi zaidan qa'iman ay idza kana qa'iman. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Hattab rahimahullah wa yajibu hadful khabar ba'da laula nahwu laula antum lakunna mu'minin ay laula antum mawjudun wa ba'da qasam Al-qasam as-sarih. Ba'da qasam as-sarih nahwu la'amruka innahum ay la'amruka qasami wa ba'da wawil ma'iyah nahwu kullu sani'in wa masana ay makrunan wa qabla al-hal allati la tasluhu ay yakuna khabaran nahwu darabi zaidan qa'iman ay idza kana qa'iman. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa qad hadafa qawlan min mutawal khabar jawaza nahwu salamun qaumun munkarun ay salamun alaikum antum qaumun munkarun wa yajibu hadful khabar ba'da laula nahwu laula antum lakunna mu'minin ay laula antum mawjudun wa ba'da qasami sari nahwu la'amruka innahum ay la'amruka qasami wa ba'da wabil ma'iyah nahwu kullu sani'in wa masana makruh kullu sani'in wa masana ay makrunan wa qabla al-hal allati la tasluhu an takuna khabaran nahwu darbi zaidan qa'ima idza kana qa'ima. Bismillah, qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa yajibu hadfu al-khabar ba'da laula nahwu qawlihi ta'ala laula antum lakunna mu'minun ay laula antum mawjuduna wa ba'da al-qasam as-sarih nahwu qawlihi ta'ala La'amruka innahum ay la'amruka qasami wa ba'da al-waw al-ma'iyyah nahwu
وكل صانع وما صنع أي مقرونان وقبل الحال التي لا تصلح أن تكون خبرا أي نحو ضربي زيدا أي إذا قائما أي إذا كان قائما. خلاص. قال المؤلف rahimahullah, babul awamil allati tadkhulu 'alal mubtada wal khabar. Bab yang baru tentang al-awamil. Al-awamil adalah penyebab yang akan merubah sesuatu yang setelahnya. Ada khilah yang akan masuk kepada al-mubtada wal khabar. Maka pembahasan kita di bab al-marfu'at adalah al-mubtada wal khabar. Yang mana al-mubtada wal khabar adalah dari jumlah ismiyah. Dan di sini kita akan masuk kepada bab yang baru dinamakan wa tusamma an-nawasikh. An-nawasikh al-mubtada wal khabar. Maka kita akan membahas tentang permasalahan pembatal nawasikh. Setelah kita memahami mubtada wal khabar, apa i'rabnya al-mubtada marfu, apa i'rabnya al-khabar marfu, maka al-mubtada wal khabar isman marfu'an. Maka dengan masuknya al-awamil ad-dakhilah 'alaiha ala al-mubtada wa kadzalika 'alal khabar, maka dia akan merubah i'rab al-mubtada menjadi bukan marfu. Itu yang pertama. Dan yang kedua akan merubah namanya. Yang tadinya mubtada namanya akan berubah menjadi ismun, misalnya inna, ismun kana, dan yang lainnya. Maka penamaan dari nawasikh di dalam judul ini wa tusamma nawasikh dari ucapan penulis, maka sumiyat nawasikh al-mubtada wal khabar dengan nama ini lima tahaddatsahu min taghyir wa tabdil fil mustawiyin an-nahwi wa dalali lil jumlah al-ismiyah. Maka dinamakan dengan nawasikh al-mubtada wal khabar. Dinamakan dengan ini dikarenakan terjadinya perubahan dan terjadinya exchange, perubahan pada i'rab dan perubahan pada makna, perubahan pada nama dari jumlah ismiyah sebelum datangnya nawasikh. Maka an-nasakh barakallahu fikum asluhu fil lughah bimakna al-ilgha dan al-izalah, dihapuskan dan dibatalkan, cancelled. Maka dari segi lughah nawasikh jamak dari nasakh, jamak dari pembatalan. Maka dijadikan istilah ini kepada al-mubtada wal khabar karena mubtada al-khabar di saat masuk kepadanya nawasikh, maka dia akan berubah dari segi i'rab, dari segi makna, dan dari segi namanya. Maka nawasikh di sini pun nurid milo ya ana mustaghrab ma'a Abdurrahman raja min jadid mata state tukallim nurid milo. Allahul musta'an. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma ajirna fi musibatina. Maka diistilahkan di sini an-nawasikh bil mubtada, nawasikh al-mubtada wal khabar li'anna yadkhul 'alal mubtada wal khabar
menggagalkan, mengcancel dan membatalkan dari fungsi mubtada dan khobar tersebut. Dan nawasikh dari segi sifatnya yang masuk kepada al-mubtada wal khobar terbagi menjadi dua. Pertama al-huruf nasikhah, dan di sini hanya inna wa akhwatuha. Maka inna wa akhwatuha semuanya huruf. Dan inna wa akhwatuha diantaranya adalah inna, maka dia harfu taukid wa nasb. Anna harfu taukid wa nasb. Semuanya harf. Ka'anna harfu tasbih wa nasb. Dinamakan harfu nasb karena menasabkan ism inna yang asalnya mubtada. Lakinna harfu istidrak wa nasb. Laita harfu tamanni wa nasb. La'alla harfu tarajji wa nasb. Maka ini semuanya adalah dari nawasib yang akan masuk kepada al-mubtada, maka dinamakan dengan nawasikh karena menasakh, membatalkan fungsi al-mubtada. Maka kita berikan contoh, misalnya Muhammadun maridun. Pemberitahuan tentang mubtada wal khobar Muhammad dalam keadaan sakit. Kemudian masuk nawasikh inna wa akhwatuha yang jenisnya dari harf. Misalnya inna Muhammadan maridun. Maka dinamakan nawasikh karena di saat masuk inna merubah pertama dari makna dan merubah pertama dari i'rab dan merubah nama itu sendiri. Adapun dari segi makna, misalnya inna Muhammadan maridun di sini bermakna taukid. Kalau tadi hanya sekedar khobar Muhammad sakit. Benar apa tidak khobarnya? Allahu a'lam. Kenapa dia tidak hadir di pelajaran? Kenapa tidak hadir di dars? Ragu. Muhammadun maridun, katanya Muhammad sakit. Namun setelah ta'akkad dan tabayyun dan datang ke sakan, inna Muhammadan maridun. Masuk inna di sini dinamakan nawasikh, lihat, berubah dari segi makna. Yang tadinya maknanya ragu, Muhammadun maridun, idan inna Muhammadan maridun. Maka pasti ataupun taukid, benar-benar Muhammad itu dalam keadaan sakit. Dari segi makna berubah. Masuk kepada al-mubtada wal khobar. Wa nasikh juga dinasihkan dari i'rab. Yang tadinya Muhammadun maridun mubtada wal khobar. Marfu'an, mubtada marfu'. Sekarang inna Muhammadan menjadi mansub. Bukan inna Muhammadun, tetapi inna Muhammadan. Dan perkara yang ketiga juga di sini namanya diganti. Kalau tadi Muhammadun mubtada marfu, sekarang inna Muhammadan ismun inna mansub. Maka inilah contoh kenapa dinamakan nawasikh al-mubtada wal khobar, dikarenakan dia merubah tiga perkara, mengcancel dari hukum mubtada dan khobar. Maka inilah dari makna nawasikh. Maka nawasikh terbagi menjadi dua. Pertama, dia adalah harf. Dan tadi kami sebutkan lakinna harfu istidrak wa nasb. Walaita harfu tamanni wa nasb. Wa kadzalika la'alla harfu tarajji wa nasb. Dan contohnya nanti akan datang, dan tidak apa-apa kami sebutkan satu contoh misalnya di Al-Quran untuk mempertegas bahwa dia nawasikh dan i'rabnya. Contohnya misalnya kita berikan di dalam
ucapan Allah Jalla wa Ala, ka'annahu jimalatun sufr. Ka'annahu jimalatun sufrin. Maka di dalam ayat ini, di mana Allah berfirman ka'annahu jimalatun sufrin. Syukran. Maka ka'anna di sini i'rabnya adalah dari inna wa akhawatuha.